öksüz ve de yetim büyüdüm ben. 35 sene biz onlar, ana, baba. Üvey hanım bile olmadı. Karı koca. Gözyaşları yüreğimde hiç kurumadı. Çocuk, anne. Biraz da bu son 7 senedir o benim çocuğum gibiydi. Fenerbahçe'de doğmuşum. Sayı bilmişim, sünnet olmuşum. Koynumda papuçlarım, uyanık uykular uyurmuşum Arife geceleri. Kınalıda uçurtma, hamamda şarkı, karakollarda sabah. Ekmek karnesi, çay fişi, ihtilaller görmüşüm. Kah kafa vurmuşum taşlara, kah can evimden vurulmuşum. Hanumanlar yıkmışım ve kıpkırmızı bir Granada akşamı İspanya'da şatolar kurmuşum. Otlar üşüştürüp gemiler batırmışım Karadeniz'de. Sancaktepe, Hadımköy'de nöbetlere kalkmışım. Daracık daracık sokaklara girmişim. Kah dostlar tutup sofralar kurmuşum. Kah ev bar kurup anasını satmışım. Avarelik mavarelik etmişim. En sonunda seni sevmişim alabildiğine. 35 sene biz onlar, ana, baba, karı koca, çocuk, anne. Biraz da bu son 7 senedir o benim çocuğum gibiydi. Filmi vardı, Pantolon Bankası diye. Biz onun filmleriyle büyüdük. Gülay yüzüyle, kıvrak zekasıyla görüntülediği görünüm bizi büyülemiştir. Yeşilçam, Sadri babasını kaybetti aslında Yeşilçam. Rahmetli Ayhan Bey'e kavuştu. Herhalde böyle bir mutluluğu vardır ama geride kocaman bir sevgi yumağı bıraktı. Onun o güzel, neşeli, o konuşkan, şakacı tavrı hiç gözüm önünden gitmeyecek. O babaların en tamı, en güzeli, en büyüğü bugün bütün haşmetiyle, bütün ihtişamıyla, yürekten coşkun bir sevgiyle, saygıyla uğurlanıyor. Ölümüyle sinema dünyasını yasa boğan Türk sinemasının Sadri babası, eşine rastlanması güç, görkemli bir törenle uğurlandı. Güle güle Sadri.